Tipra Motha hapang ADC amchaini joto lukurokni eba Tiprasani hamkraini samung tangwi tongmano mokol kiyorjagwi thansano swkakna naio. Chwng naio, raidao tongma haino choyaui escort rwthwng. Abo hai chuklino chajakya wngwino CEM, EM rok escort yakarkha hwnwi sakha EM Komol Koloi. Deputy CM ni to yakarkha. Tei khorok bwswk yakarnai tini? CM soho chwng jotono yakar rwkha tini ni simi. Yes. Chini joto escort chwng yakar rwbaikha. Until unless uninterrupted chono jodi arrangement khai riya khe, even state government ni je cabinet minister rok jeta double escort mano, abo bo chwng haino avail, chwng bo haino aboni manthai. As a public representative, abo governor already soi ri notification rijak, already rijak abo hai khe. Hingkhe obo hai khe tei chini deputy CM no omo hai khe je hoirani khaikha, tei bo obo khe chwngno swkaknani kaisa policy khai tong. Khe chwng to thansani bagwi se phai chwng jotono oro. Khoroksano yakarwi tei khoroksa chwng abo hai khe chwng jotono tini simi yakar rwkha. Tongmungno chwng nangkhe chini PG phano chwng ulo phano chwng chinta bhabna khainai. Chwng dorkar nangkhe fight chwng khai tongo, chwng ulo PG no twibo hai chwng uansuk lainai. Kintu chwng escort lai chwng jotono tini yakar rwkha.